Myanmar búið að vera undir herforingjastjórn í 50 ár og það ekki fyrir á síðasta ári sem að það breytist og komið allavega góður vísir að lýðræði þar. En það var gríðarlega fátækt þarna. Maður sá aldrei fólk líða skort en sem dæmi þá það ekkert talið óeðlilegt að krakkar fara að vinna fulla vinnu þegar þau eru 11 ára. Og þú ert heppinn ef þú fær 2 til 3 ára skólagöngu. Og gamla sagan, mútur og mútur ofan, gengur út á mútur. Í Impal þá hitti ég komandi ferðafélaga mína, við höfum hist á internetinu og við ætlum að ferðast í gegnum Myanmar saman vegna þess að það var, allavega á þeim tíma, ekki leyfilegt fyrir mótorhjólamenn erlenda að fara í gegnum landið á þess að vera fylgd með innfæddum leiðsögumanni. Það sem að leiðsögumaðurinn var í jeppa með blikkandi ljósi. Þetta kostaði það bil $2,000 á mann, þannig við vorum að dreifa kostnaði með þessu. Myanmar was an unknown for all of us. We were dependent on our guides to tell us what the journey was like ahead. And we found out fairly quickly that the guides we had were not as knowledgeable as they claimed to be about the road conditions. Það kemur síðan í ljós að hjólavenjur okkar, hjólamanna, mjög mismunandi. Sumir vilja keyra mjög hratt og aðrir eru miklu hægari og urðu hræddir og sumir vildu taka fleiri myndir. Þannig að þetta var mjög erfitt fyrir hann að halda okkur saman. Og það kom bara að því að einhvern veginn hópurinn bara hálf splundraðist og vissi bara hvar eigum við að hittast í kvöld, sko. Og hann var ekki vanur þessu og í raun og veru máttum við þetta ekki. Við máttum ekki splitta okkur svona upp. En við förum þarna í gegnum Myanmar og hann fer með okkur leiðir sem að mér hafði aldrei dottið til hugar að ég ætti eftir að hjóla. Ég var svo eini sem var ekki á dakkadekkjum og ég átti bara ekkert vona því að fara út fyrir malbik. Þarna lendi ég í mestu torfæru sem ég lendi í ferðinni. Það sem að veitti mér öryggi var það að ég var með öðrum. En engu að síður var ég mjög hræddur bara við það að detta. Dekkin hjá mér, þau bara fylltust af leirdrullu. Menn voru að detta til vinstra og hægri. Are you okay, Rob? Mér þess að aðstofamennirnir sem að tóku við hjólunum og ætlaði að hjóla fyrir aðra, þeir voru að detta líka. Ég held nú alltaf áfram að segja það sama, en þetta langerfiðasti dagurinn í hjólalega séð. Menn eru búin að detta og ann kom ég bara inn í bíl og annar sem keyrir fyrir hann. Síðan komum við þarna upp á þessa hásléttur og það bara eins og ný veröld opnist fyrir mér. Maður tekinn tilbaka einhver 200-300 ár. Það verður allt svo basic. Fólkið og hvernig þau stunduðu sinn landbúnað og þarna hefði ég viljað stoppa og gista og vera kannski bara í 2-3 daga að taka myndir. En það þurfti að halda tempói og eitt af því sem að þessir ágætu leiðsögumenn voru ekki góðir í, það voru að gefa okkur upp fjarlægðir. Þegar við vorum komin upp á þessa hásléttu, þá áttum við 180 kílómetra eftir miðjan dag í næstu borg og við erum að tala troðninga. Og þegar við komum loks niður og það farið að myrkva, þá segja Ann og Anthony, vinir mínir frá Dubai, við erum ekki að fara lengra. We said no. I was following the support vehicle and I hit a patch of sand at about 90 kilometers an hour. It was basically they'd filled a hole in the road in with sand. You couldn't see anything and we said no, we're not going any further. It's too dangerous to continue on. They tried it's only another 10 kilometers. We ended up staying. Unfortunately, it took quite a long time to convince them that we were capable of staying by ourselves. But
when we did stay, the others went on for about another hour and a half, so it definitely wasn't 10 minutes down the road. Og við höldum áfram og loksins komum við inn á hraðbraut og svo þegar við komum á hótelið þá kemur ljós að tveir félaganna þeir voru handteknir. Lögreglunni. Þá var það svo að sem við vissum ekki að við máttum ekki keyra á hraðbraut. Við höfum ekki leyfi til þess. Nema í fylgd með þessu leiðsögumanni og blikkandi ljósi á jeppanum hans. En þessir tveir vinnur okkar voru handteknir og við þurftum að fara síðan daginn eftir og ná í hjólinn á lögreglustöðina. Já, það er tekið að móta okkur með stæl hérna í Myanmar. Ungar og fagrar stúlkur sem að færðu okkur hérna blóm og handþurrkur þess að þurrka okkur með. Ekki veitir af heljarinnar rigning þetta. Í Myanmar með þessum leiðsögumanni þá fórum við náttúrulega á alla helstu túristastaði og einn af þeim var Bagar héraði þar sem að yfir 12.000 pakóður og musteri hafa verið byggð í gegnum aldanna rás og þó maður hafi séð myndir af þessu að þá er það engu líkt að upplifa það í reynd og sjá sköpunarmáttinn sem hefur átt sér stað þarna. Ef það er einhver staður á leiðinni þar sem ég hefði viljað að stoppa og eyða meiri tíma, þá var það í Myanmar. Náttúrufegurðin var gríðarlega mikil og einhvern veginn bara þetta óspillta samfélag sem var svo heillandi og sérstaklega fyrir mig sem hef áhuga á ljósmyndum. En við þurftum að halda för og við förum í gegnum Myanmar á leið okkar til Thailands. Thailand er náttúrulega mjög skiljanlega, mjög ofarlega á lista fyrir okkur vesturlandabúana. Það er nú ekki bent upp á. Uppfæruvandi að fara út í rétt á morgunni. Það verður ekki innlýst hérna bara í einhverju mánuði. Og svo næstu búið að vera undanfarna daga. Það er bara unaðslegt að koma til Thailands og þú finnur ekki fyrir þessari mikilli fátækt. Náttúran er stórkostleg, náttúrulega fólkið bara unaðslegt. Þarna naut ég mín. Og ég kynntist hóteleigendunum og þegar ég var að dásta að umhverfinu og öllu það, þá sagði mig, já, þetta leit nú ekki svona út hér fyrir nokkrum árum. Að tsunami fellibylurinn féll hérna yfir og þá lágu 4.000 lík í fjörunni þarna fyrir neðan okkur. Og ef þú sér myndir frá þessu tímabili þar sem flóðbylgjan ríður yfir, og þá var það þessi staður. En þarna safnaði ég kröftum áður en ég hélt áfram suður. Í raun og veru eyddi ég ekki miklum tíma öðru leyti í Tælandi, heldur bara að reyna að koma mér í gegnum Tæland og niður til Malasíu. Í Kuala Lumpur þá hitti ég gamlan vin minn sem heitir Líu, sem við kynntumst fyrir einhverjum 25 árum síðan. Það var bara smalt saman eins og þessi ár hefði aldrei liðið. Ég held að það bara fáir í gegnum lífið haft jafn mikil áhrif á mig eins og hann. Og sem dæmi að hann gefur 20% af sinni innkomu til fátækra. Frá Kuala Lumpur þá fer ég til borgar
sem heitir Penang og síðan fer ég til Singapúr. Það var allt mjög fínt í Singapúr, en þetta var ekki borg sem ég var að sækjast eftir. Ég var líka að sækjast eftir annarri reynslu heldur en stórborgum. Ég reyndi yfirleitt að sneiða fram hjá þeim. En ég uppgötta að það er ekki neitt bátur eða neitt skip sem að fer frá Singapúr yfir til Indónesíu. Þannig ég var að fara 800 kilometra tilbaka til borgarinn Penang sem ég nefndi. Og þar fann ég grænmetisbát sem var að fara frá Penang yfir til Indónesíu. Og ég man þegar ég uppgötaði þetta, ég þurfti að fara, þá bara setti ég undir með hausinn og ég hjólaði í einni lotu þessa 750 kilometra, bara á einum degi. Þannig að ég kom til Penang, búinn að finna þennan bátseiganda sem var tilbúinn til þess að taka mig og hjólið mitt yfir. En sjálfur þurfti ég að fara og ég gat ekki farið með bátnum, heldur var ég að fljúga yfir til Sumatra, Indónesíu.